Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Mangkèn tosa nya'-bânnya', kol bâdâ ghâllu. Kol bârâmpa mangkèn? Para' kol 9. Bismillahirrahmanirrahim. وبالسند المتصل إلى الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رضي الله عنه وأرضاه قال. الثالث، nèka. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. الثالث, dhinèng hadis sè nomer tello'. الثالث, dhinèng hadis nomer tello', عن ابن عباس. Panèka dhâri Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, qala, adhâbu pasèra Ibnu Abbas. Qala Rasulullah, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni'matani, duwâ' kanè'matan. Bâdâ duwâ' kanè'matan, dhâbuna Rasulullah. Bâdâ duwâ', ni'matani, bâdâ duwâ' kanè'matan. Maghbunun, tertipu. Maghbunun, sè tertipu, fihima, è dhâlem kaduwâna ni'matani. Maghbunun, sè tertipu, fihima, è dhâlem kaduwâna ni'matani. Ni'matani, bâdâ duwâ' kanè'matan, maghbunun, sè tertipu, fihima, è dhâlem kaduwâna ni'matani. Katsirun, pasèra bânnya', minan nas, dhâri manossa. Katsirun, pasèra sè bânnya', minan nas, dhâri manossa. Dhâbuna Rasulullah, bâdâ duwâ' kanè'matan sè cè' rajâna duwâ' nè'mat. Tapè neng è duwâ' nè'mat bânnya' orèng tertipu. Bânnya' orèng tertipu sehingga tidak memaksimalkan duwâ' kanè'matan ghânèka. Napa? As-sihhah, sèttong kasèhatan, wal faraghu, bân kasempatan. As-sihhatu, sèttong kasèhatan, wal faraghu, bân kasempatan atabâ bâkto kosong. Nèka duwâ' kanè'matan sè cè' rajâna nèka. Sehat bân bâkto kosong. Mon orèng pon andi' duwâ' nè'mat nèka, sehat bân bâkto kosong, ngajhiyâ nyaman. Asolata bisa. Alakowana apa bisa. Kèng bânnya' orèng nganggep sehat bân bâkto kosong nèka sebagai bâkto nganggur. Ko' nganggur satèya. Kan ghi, ngoca' nganggur, kan? Padahal jhâ' sakènga endâ', jhâ' sakènga ghellem, bâkto kosong ghânèka bisa èghuna'aghi kalabân adzikir, enten ta' nganggur. Bisa èghuna'aghi kalabân asolat, maos Al-Qur'an, bân sacem-macem. Lah, nèka duwâ' sehat bân orèng sakè' karo iri ka orèng ajum'at. Sampèyan sakè' ta' jâgâ satengnga bulân, nèka iri ka orèng sè ajum'at. Terro ajum'at. Iri ka orèng sè ka masjid, terro abhâjângnga è masjid. Iri ka orèng sè bisa maca Al-Qur'an, polana abâ' ta' bisa. Sapanèka jhughân orèng sibuk. Orèng sibuk nèka iri dâ' ka orèng sè andi' bâkto bânnya'. Sibuk, dhâri sakèng sibuk ta' sempat atahlil ka tatangghâ sakalè. Sakèng sibuk. Kassa' iri ka orèng sè sempat atahlil. Kodhu ghulâ bân sampèyan, sala ta' sibuk, pas ta' entar man-kamman. Sala ta' sibuk ta' ngajhi. Sala ta' sibuk ta' mandhâ' remman. Nèka bânnya' tertipu neng duwâ' nè'mat nèka. Napa? Nè'mat kasèhatan bân nè'mat bâkto kosong atau kesempatan. Bânnya' nèka orèng. Bânnè karo contona ghi' ghulâ dhibi' padâ tertipu dâlem bab nèka. Malarat orèng sè ta' tertipu. Padahal nè'mat sehat bân kosong nèka. Coba, sampèyan sè asakola bâjâ napa'an? Pagi sampè' kol? Marè dhuhur napa kalako? Sakola polè? Sampè' Kol 3. Marè kol 3. Sobung. Marè bhâjâng asar sobung. Marè ngèco kitab. Lah, ghânèka kan bâkto kosong. Èghuna'aghi adâ' remma. Marè ngajhi dhi' kanto molè duwâ' kassa, napa kalakowanna? Lah, ghânèka nyamana al-faragh ghânèka bâkto kosong. Empèyan andi' kasehatan, andi' bâkto kosong. Kaangghuy napa? Bânnya', jhâ' ngafalaghina Alfiyah, jhâ' ngafalaghina Al-Qur'an, jhâ' ngafalaghina Imriti, jhâ' ngafalaghina napa-napa. Andi' bâkto kosong. Kèng kadhâng ghulâ bân sampèyan nèka bu'-masibuk. Aslina ta' sibuk, tan. Bânnya' bâkto kosong, ya. Mangkana orèng nèka sè èkoca' berkat omorra, sakabbhiyânna bâktona nèka bisa kaangghuy kalabân kabhâghusân kabbhi. Orèng sè èkoca' berkat omorra napa? Bâktona bisa terpakai kaangghuy kabhâghusân. Berkat omor, sè èkoca' berkat omor. Omor ta' bânnya' mon polana, matè omor 50 taon, misal. Kèng makè 50 taon bânnya' sè èkalako. Ngarang kètab, aghâbây jembatan, nèka dhâddhi sabârâng sè èkalako. Anapa berkat omor? Bâdâ omor sampè' 200 taon kèng tadâ' lakona. Bâdâ. Dhâddhi ènyo'on berkat omor. Jhâ' ènyo'on lanjhâng omor. Mon lanjhâng omor abit sè matèya. Mon ta' berkat, napa parlona? Tapè ènyo'on napa? Ènyo'on berkat omor. Mon la berkat omor, tambâi mandhârân nyo'on lanjhâng omor kalabân berkat omor. Duwâ' ghânèka. Jhâ' karo mènta lanjhâng omor malolo, ghi. Tapè pènta bân berkat omor. Mangkana dâlem sèttong dhâbu, "Khairukum man thala umruhu wa hasuna amaluhu." Saghus-bhâghussa dhibi'ân rèya orèng sè odi'na lanjhâng, omor lanjhâng, bân kalakowanna bhâghus. Sè la lanjhâng omorra ghi' berkat omorra, panèka nè'mat sè cè' rajâna ghânèka. Dhâddhi, napa sè èkoca' berkat omor? Bâktona selalu terpakai kaangghuy kabhâghusân. Berkat omor ghânèka. Rawahul Bukhari. Ar-rabi', tènè sè nomer 4. An Aisyah, panèka dâri Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Anna Nabiyya, saongghuna pasèra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana, panèka bâdâ pasèra Nabi, yaqumu, panèka ajumenneng. Ajumenneng napa ajumenneng? Onèng ajumenneng? Manjheng. Ajumenneng nèka napa? Manjheng. Kèng kanto sè èkoca' ajumenneng kanto manjhengnga Rasulullah nèka manjhengnga solat. Kana yaqumu, iyâ panèka ajumenneng pasèra Rasul minal laili, dâri malem, hatta tafattar, sampè' bârâ, bengkak, qadamahu, ponapa duwâ' padâna Rasulullah, hatta tafattara, sampè' bengkak. Bengkak nèka abâ' sèbâ' dâlâ. Sampè' abâ' sèbâ'. Sè èkoca' tafattar nèka abâ' sèbâ'. Reghâsân, kan, jhâ' sakèng. Mon Rasulullah reghâsân, bânnè kèng lebur ka talon. Kèng napa? Solat malem tahajjud abit. Abit Rasulullah tahajjud nèka. Lebbi ajhâm-ajhâm tahajjud. Manjheng, napa sè, anu, maos Al-Qur'an? Rat-sorat nèka salanjhâng. Al-Baqarah sanèka. Nèka mon Rasulullah solat tahajjud. Mangkana bâdâ riwayat laèn, hatta tawarramat. Tawarramat nèka bengkak. Mon tafattara nèka bellâ. Dâlâ bellâ, dâlâ bengkak. Mon biyan reghâsân bânnè kèng napa, kèng ta' patè asandalan, sè entar ka sabâ. Nyèram ta' sandalan, nyarè kaju ka alas ta' sandalan. Dâlâ ghâli sokona. Dâlâ sè kèng ghâlina cocok duri-durin sè potong. Dâlâ akokot. Nèka mon rang-rang asandalan. Mon Rasulullah enten bânnè kèng molan ghânèka. Rasulullah nèka bengkak, bârâ, sampè' sèbâ'. Nèka kèng dâri sakèng abiddhâ asolat. Faqultu, maka mator bhâdhân kaulâ lahu dâ' ka Rasulullah. Faqultu, maka mator bhâdhân kaulâ lahu dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lima, karna ponapa, tasna', alako ajunan. Lima, karna ponapa, tasna' alako ajunan hadza dâ' ka panèka. Lima, karna ponapa, tasna' alako ajunan hadza dâ' ka panèka, ya Rasulullah, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ghafara, halè ongghu nyapora. Wa qad ghafara, halè ongghu nyapora. Allahu, pasèra Allah. Wa qad ghafara, halè ongghu nyapora. Allahu, pasèra Allah, laka, dâ' ka ajunan. Ma, dâ' ka bhârâng taqaddama, sè ampon kaadâ', min dzambika, dâri dhusana ajunan. Wa qad ghafara, bân halè ongghu nyapora Allahu, pasèra Allah, laka, dâ' ka ajunan, ma, dâ' ka bhârâng taqaddama, sè ampon kaadâ', min dzambika, dâri dhusana ajunan, wa ma, bân bhârâng ta'akhkhara, sè kabudhi. Padahal jhâ' sakènga Rasulullah nèka andi' dhusa, jhâ' sakènga. Nèka pon èsapora bi' Allah. Tapè Rasulullah enten ta' toman andi' dhusa. Tapè nèng kanto bânnè pas Rasulullah andi' dhusa. Jhâ' sakènga Rasulullah nèka alako dhusa. Nèka pon èjhâmin èsapora. Ngghi, bânnè Rasulullah andi' dhusa nèng kanto enten. Jhâ' sakènga Rasulullah alako dhusa nèka pon èjhâmin èsapora. Makè ghâ' ghânèka kodhu ghi' pagghun asolat ghâ' ghânèka. Ghelluna jhâ' sakènga sampèyan. Ollè jaminan dâri Allah Ta'ala, bâ'na alako dhusa dâ' ramma dhi ko' èsapora. Bâgi abhâjângnga. Mon ghulâ enten, jâ' la. Napa jhâ' ollè jaminan? Rasulullah enten bânnè ghâ' ghânèka, laèn Rasulullah. Mangkana Sayyidah Aisyah tanya, "Ajunan ma' dâlla sè ghâ' kènto solat, ya Rasulullah? Jhâ' ajunan la pokokna èsapora. Jhâ' sakèng andi' dhusa èsapora. Ma' ghi' asolat ghâ' kènto." Dâremma jâwâbbhâ Rasulullah, qala, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afala uhibbu an akuna abdan syakuran?" Wah, nèka jawaban sè luar biasa. "Afala uhibba," apa maka ta' lebur sèngko'? "Afala uhibbu," apa maka ta' lebur sèngko'? "Afala uhibbu," apa maka ta' lebur sèngko', "an akuna," dâ' kodhu bâdâ sèngko', "abdan," arèya kabulâ. "Abdan," arèya kabulâ, "syakuran," sè bânnya' sokkorra. "Afala uhibbu," apa maka ta' lebur sèngko', "an akuna," dâ' kodhu bâdâ sèngko', "abdan," arèya kabulâ, "syakuran," sè bânnya' sokkorra. Dhâbuna Rasulullah, "Iyâ, mon ko' la èsapora dhusana, arè ko' sebagai bentuk syukur dâ' ka Allah rèya." Dhâddhi ibadana Rasulullah nèka, solat Rasulullah sè lanjhâng, bânnè kèng tako' ka naraka, bânnè kèng malè maso' sowarghâ. Anapa? Polana dhusana Rasulullah pon èjhâmin, jhâ' sakèng alako dhusa. Bân sowarghâna Rasulullah nèka pon èjhâmin. Dhâddhi solat Rasulullah sè bânnya', ibadah sè bânnya' kassa', kèng polana abentuk sokkor. Sokkorra Rasulullah ghâ' ghânèka. Mon ghulâ bân sampèyan sokkorra ghâ' napa? Alhamdulillah, èko karo. Nah, nèka. Sokkor ghulâ bân sampèyan napa? Alhamdulillah. Ghi bagus ghânèka pon. Ghi kèng bagus palèng bâbâ ghânèka. Padahal dhusana cè' bânnya'an. Mon ghulâ bân sampèyan kan laèn. Abhâjâng bânnè kèng asokkor, kèng tako' maso' ka naraka. Bhender? Bhender. Ghi bagus ghânèka pon. Bânnè bhârâng jhubâ', bagus. Kèng, mon untuk Rasulullah bânnè ghâ' ghânèka. Rasulullah nèka sadhâjâ ibadana nèka dalam rangka bentuk syukur, asokkor. Napa sè oca' sokkor? Sè oca' sokkor nèka sarful abdi jami'a ma un'ima alaihi lima khuliqa lah. Sè oca' sokkor nèka sèttong kabulâ, sèttong manossa aghuna'aghi sadhâjâna nè'mat sè èparèngè Allah kaangghuy tojjhuwân nè'mat ghellâ'. Colo' nè'mat bisa abhânta, tojjhuwân colo' kaangghuy adâ' remma? Tojjhuwân colo' kaangghuy adzikkèr, maos Al-Qur'an, abhânta sè bhâghus nèka tojjhuwânna. Tanang kaangghuy napa? Kaangghuy sedekah, kaangghuy ngalako sè bhâghus, bânnè kaangghuy norkop, bânnè kaangghuy nampèlèng tojjhuwânna. Sè èkoca' sokkor, ghi manggunakan sadhâjâna nè'mat kaangghuy tojjhuwân nè'mat tersebut. Èngghi bilâ colo' nèka pon adzikkèr, berarti sampèyan asokkor ghânèka pon. Teka ta' ngoca' alhamdulillah sampèyan. Ghânèka pon ècatet asokkor. Colo' èghuna'aghi kaangghuy maca Al-Qur'an dhi sampèyan. Teka ta' sampèyan ta' ngoca' alhamdulillah. Ghânèka sampèyan pon ètolès, ècatet asokkor pon. Ngghi. Dhâddhi ngoca' asokkor, sokkoran, salameddhân, usaha ngonjhâk, enten ta' kodhu. Sè ngoca' asokkor polana andi' motor, nèka napa? Aghuna'aghi motor kaangghuy bâgâ bhârâng sè Bhâghus. Bâdâ rèng entar ka pangajiân èterraghi, bâdâ rèng alabât èterraghi, bâdâ rèng sakè' èterraghi, bâdâ rèng bhuto. Nah, nèka nyamana asokkor. Bânnya' orèng sè ngoca' syukuran, asokkor, polana andi' motor, pas ngonjhâng orèng salameddhân, adhâ'âr, ngonjhâng ma' kaè, kèng dhing bâdâ rèng sakè' ngènjhâm motor ta' èberri'. Ghânèka bânnè asokkor nyamana. Bâdâ rèng sakè' entar ka roma sakè', ngènjhâma motor ta' èberri'. Anu, ngènjhâma motorra, anu, tang embu' sakè'. Tao, yâ. Terros ta' èberri'. Dhâddhi, empèyan mellè motor, makè ta' ajhâk ngonjhânga sèra ka'rowa. Sè pentèng dhing bâdâ rèng bhuto dimman la, anu, la, kèra sè nyamana sokkor, pon. Betul sokkor. Dhâddhi, sokkor napa sokkor? Aghuna'aghi nikmat sesuai fungsi utama dari nikmat. Nèka sokkor. Mon mata, napa tojjhuwân mata? Ngabâs alam tandhâ kakobâsana Allah, malè abâ' sajân yakin. Ghânèka ghuna'aghi, nèka sokkor pon, yâ. Polè napa polè? Sampèyan andi' napa polè? Nikmat sè èparèng Allah. Kalambhi, nèka nikmat. Tojjhuwânna kalambhi kaangghuy napa? Notobhân aurat. Ghân sampèyan ngangghuy kalambhi notobhân aurat, ghânèka nyama sokkor. Kan bâdâ orèng. Kalambhina ta' èangghuy. Korang sokkor ghânèka. Bisa paham, ghi? Tojjhuwân sokkor napa? Sesuai tojjhuwân nikmat. Lah, Rasulullah nèka memaksimalkan ghânèka. Karena dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Sèngko' adhâddhiyâghi manossa bân jin, tojjhuwân utamana malè ibadah, malè nyembhâ ka Allah. Lah, ghânèka tojjhuwân utamana ghulâ bân sampèyan èdhâddhiyâghi. Maka bilâ ghulâ bân sampèyan aghuna'aghi nikmat kaangghuy ibadah, ghânèka pon anyama sokkor ghânèka. Ghi? Tèka ta' ajhâk ngonjhâng enten. Ghânèka bhâkal ngoca' sokkor. Bisa paham? Muttafaqun alaih. Hadza lafdzul Bukhari wa nahwuhu fi sahihain. Terus. Al-khamisu, dhinèng sè nomer lèma', an Aisyah, panèka dhâri Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Annaha qalat, adhâbu pasèra Sayyidah Aisyah, kana bâdâ Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza dakhala, nalèkana maso', al-asyru, ponapa 10, 10 terakhir dhâri Ramadan. Idza dakhala, nalèkana maso', al-asyru, ponapa 10, 10 terakhir dhâri Ramadan nèka. Ahya, maka dhi'-ngodhi'in pasèra Rasulullah, al-laila, dâ' ka malem. Ahya, maka dhi'-ngodhi'in pasèra Rasulullah, al-laila, dâ' ka malem. Rasulullah bilâ pon maso' 10 terakhir Ramadan, nèka Rasulullah samalem ta' toron dhâri masjid. Wa aiqadha, bân abhungoin pasèra Rasulullah, ahlahu, dâ' ka kaluwargana Rasulullah. Wa aiqadha, bân abhungoè, ajâgâi pasèra Rasulullah, ahlahu, dâ' ka kaluwargana Rasulullah. Èjâgâi kabbhi rajâna Rasulullah, èjâgâi ayu abhâjâng-abhâjâng. Wa jadda, bân napa engko? Mujahadah napa mujahadah dhi' bâdâna? Napa? Bân semangat pasèra Rasulullah. Semangat. Wa syadda. Bân nalè'èn pasèra Rasulullah al-mi'zar dâ' ka pasarongan. Al-mi'zar dâ' ka pasarongan. Dhâddhi, Rasulullah mon pon maso' 10 terakhir nèka, samalem ta' toron. Kaluwargana èjâgâi dhing malem sè asolata witir bân tahajjud. Pas Rasulullah nèka èpakenceng nèka. Dhâddhi, ta' bâr-ghubâr kadhâng di masjid. Nèka Rasulullah. Ghulâ bân sampèyan, dhing la 10 terakhir napa? Sibuk mellè mercon. Nyarè, aghâbây percon. Mellè korang rajâ aghâbây dhibi'. Sibuk sè nyarè malem. Dhing la teng-petteng sibuk entar konca-kanca. Polana molèyan di pondhuk, sibuk entar konca-kanca. Dhing dâpa' konca-kanca, aghâjâ' samalem. Toman kejadian. Bâdâ kejadian, ya, dila molèyan entar kanca-kanca. Bhâghus aziarah nèka. Kèng usaha'aghi jhâ' pateppa' ka teng-pettengnga 10 terakhir Ramadan, iman. Ghi' makè ghulâ padâ lalai, ya. Tapè ngèrèng, ajhâr dâ' budi. Mangkana, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Mandhâr dâpa' ka Ramadan, ma'lè bisa ibadah neng bulân Ramadan. Muttafaqun alaih. Dhâddhi Rasulullah nèka luar biasa. Padahal Rasulullah nèka neng Al-Qur'an, "Liyaghfira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Dhâbuna Allah langsung, "Bâ'na Muhammad, jhâ' sakèng alako dhusa dhi' ko' la èsapora. Sè kaadâ' bân sè bhâkal bâdâ." Nèka binassil Qur'an, "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yansurakallahu nasran." Tapè maghi ghâ' ghânèka nè, coba bayangkan. Tinggal 10 terakhir di bulan Ramadan adâ' remma. Ta' toron dâri masjid. Kodhu dhusana pola sobung, ta' andi' dhusa. Ghulâ bân biyân dhusana saghunong satasè'. Pakoro ngènom kolak tèng malem. Dina bulân kètangan, dina bulân kètangan, adâ' ngèdhâ. Saoran ta' ngèdhing, sobung ta' ngèdhing, dhing nèka pokol 7. Dhusana saghunong satasè'. Apa ghini jhâu? Mon ta' kèng rahmatta Allah, ghi. Mon ta' kèng rahmatta Allah, ghulâ bân biyân nèka ta' adâ' arepan sakalè maso' sowarghâ. Mon ta' kèng rahmatta Allah, ta' andi' arepan maso' sowarghâ. Anapa? Dhusana satasè', saghunong, ghânjhârânna ghun karo sabânji. Sapèrèng ghânjhârânna ghulâ bân biyân nèka. Dhusana satasè', saghunong, bâ' bisa nebbhus, ta' bisa. Sèttong sè bisa èarep napa? Rahmatta Allah ghânèka karo. Sè bisa mamaso' sowarghâ ghulâ bân sampèyan ghun karo sèttong napa? Rahmatta Allah. Tanpa ghânèka ngandal'aghi ibadah sobung. Ta' bisa. Ngandal'aghi sampèyan polana ustad ngajhâr bân arè bân malem, ta' bisa. Ngandal'aghi na', ta' bisa. Sobung. Mangkana Rasulullah adhâbu, "Inna ahadakum la yanju bi amalihi." Dhâbuna Rasulullah, "Mon ghun ngambuwâghi amal, ta' bisa maso' sowarghâ." Dhâddhi, pabânnya' nyo'on rahmatta Allah. Ta' kodhu marè abhâjâng, parappa'na ju'-toju' karo lem atèna, "Ya Allah, nyo'on rahmatta ajunan, ya Allah, nyo'on ridhona ajunan." Karna ghânèka sè bisa nyalamettaghi polè, adâ' polè. Napa sè bisa nyalamettaghi karo rahmatta Allah ghânèka karo tung, adâ' polè. Anapa? Dhusana tompo'an. Cellep, ya? Cen cellep. Wal muradu bân dinèng sè èkarebbhâghi al-asyru panèka 10 al-awakhir sè dhi-budhi min syahri Ramadan, dâri bulân Ramadan. Wal mi'zar, bân sè èkoca' mi'zar, al-izaru panèka sarong. Dhâddhi Rasulullah sarongan. Mangkana sarongan nèka sunnat. Mon orèng ajubâ'ân nèndhâ Rasulullah, asarongan padâ nèndhâ Rasul. Dhâddhi ka'amma sonnat ajubâ'ân bân asarongan padâ sunnat. Nèka Rasulullah asarongan. Sarongan Rasulullah nèka. Dhâddhi rèng Madhurâ nèka cè' sunnana, ngangghuy sunnah. Asarongan. Dhâddhi mon ka masjid, bhâghusân asarongan apa ajubâ'ân? Asarongan. Anapa? Polana sarongan nèka sunnat. Nomer duwâ', sarong nèka aropa'aghi pakaian tradisi Madhurâ. Wa huwa kinayatun, panèka kinaya, an i'tizalin nisa, dâri ajhâuwin rèng binè'. Artèna napa? Rasulullah mon la 10 Ramadan nèka, 10 terakhir Ramadan nèka ta' polong bân rajina. Anapa? Ma'lè fokus ibadah. Bâri' sè tanya'aghi, na. Coba. As-sadisu, kan kata kalu, wallahu a'lam. Nyambi nèka, Cung.